Bonsoir, chères auditrices et auditeurs. Bienvenue à l'émission Jam with Nathalie. Bonsoir, chères auditrices et auditeurs. Bienvenue à l'émission Jam with Nathalie. Mo espere ki zot fet de Pak finn bien pase, an fami. Mo espere ki zot fet de Pak finn bien pase, an fami. Alo? Alo, alo? Wi. Wi. Wi, bonsoir. Oui, c'est moi. Parce que tu sais, je fais le lundi. Oui, les lundis aussi, je dois faire, hein. Ben, là, tout de suite, quoi. J'ai pris un peu de retard, mais bon. Ok, je fais quoi ? J'arrête ou j'arrête le streaming ? Donc, j'arrête la radio. En fait, tu t'occupes de la radio ? Je fais comment ? Ok, d'accord. Je coupe et je refais, en fait. Ok, d'accord. Je laisse, c'est bon alors. Ok. Je laisse tel quel alors. Ok. Merci. Merci. Ok. Ok, bye. Et oui, le groupe ABBA pour vous, Gimme Gimme. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Mau Radio. Alors, pour et de la musique et l'unité. Restez branchés. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et oui, Baltimora pour vous. Musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Salut à toi, Jimmy J. Salut à toi, Jimmy J. Bon, messieurs, dames, moi je vais vous dire à demain, à demain. Parce qu'il y a un arrière-son. Et je vous dis demain après-midi. Plutôt demain soir. Plutôt demain soir. Indienne et mauricienne. Je vous embrasse quand même. Passez une très bonne semaine. Bon courage pour le travail demain. Et à demain. Et à demain. Parce qu'il y a